Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Ши шо хьалха лачкъийна Сулейманова Седа лехамашка елла полицино. ГӀажарийчоьнан, Израилан тӀамах пропагандин гӀирс хилла Къилбаседа Кавказехь. СадаӀа цӀа бухуьйтург эскархошкара кхаьънаш даьхначу Нохчийчуьра командирна кхел йина. Цунах, и доцчух дуьйцур ду шуна Маршо радион 109-чу подкастехь. И дахьош со ю, Димаева Лиза. Нагахь санна шайна кхераме дацахь, хӀоттае кхунна лайк. Иштта яржо аьтто хир бу вайн подкаст. Ткъа хӀинца керланаш. Гергарчу малхбалера хьал марсадаларх Нохчийчохь пайда оьцу Украинана дуьхьал тӀаман пропаганда еш. Оцу юкъанна Дагестанехь сагатдо радиацино дуьне бехдахь юьстур йолчу тӀаьхьенна. Кху беттан 13-чу дийнахь тӀелетира Израил ГӀажарийчоьнна. Зарратан а, тӀеман, энергетикан гӀишлошна а, гӀажарийн пачхьалкхан телекомпанин штаб-квартирина тохарш дира. Миллионаш Оьрсийчоьнан бахархой тӀаме кхайкха аьлла дӀахьедира «Ахмат» спецназан хьалханчас, Нохчийчоьнан куьйгалхочун бӀенакъостах волчу Алаудинов Аптис. ГӀажарийчоьнехьа гӀо дохуш вистхилира иза, бохура, малхбузена дуьхьал баха кечбан беза мобилизаци йинарш, ткъа муха, стенгахь кечбан беза уьш, Алаудиновс ца дийцира. Оьрсийчоьнан парламенто мобилизаци кхайкхор къобал ца дира. Оцу гӀуллакхна ахча оьшу, цу тӀе цкъачунна и пайде а дац аьлла дӀахьедира депутато Колесник Андрейс. Тхан редакцица къамел дира оцу хьокъехь тӀеман эксперто Шарп Давида. Иштта бохура цо. Реальных причин, чтобы это как-то воздействовало... Цу гӀуллакхна бакъдолу бахьанаш дацара цхьана кепара Къилбаседа Кавказехь хуьлуш долчуьнца тӀеӀаткъам бан. ХӀаъ, Къилбаседа Кавказехь болчу дукхахчеран бала кхаьчна ГӀажарийчоьнца солидарал хиларна, екъа цхьа интерес хиларна. Амма нагахь санна ГӀажарийчуьра мухӀажирш Къилбаседа Кавказе я Кавказе гӀортахь делахь, цунах лаьцна дийца хӀинца а хьалхе ду, цу кепара хиламаш бац. Цуьнца догӀуш, хӀара екъа цхьа хаамийн гӀирсийн фон ю, цхьаммо цхьанна я вукху интересе пайда эца йиш йолуш, динан пропагандан тӀера долийна, Ӏедалхойн я пропагандистийн леларца доьрзур долуш. Амма сагатдан хӀума суна ца го. Но ничего серьёзного, чтобы должно было повлиять, я не вижу. Израило хьалхара тохар дале, Нохчийчохь Кадыров Рамзанан цхьаьнакхетар хилира ГӀажарийчоьнан векалца Джалали Каземца. Цу шиммо дийцаре дира бусалба нах лоруш боцчу Европан дуьхьало латторах лаьцна. Хьахо догӀу, кхин кӀира хьалха Сочера мозгӀар Виноградов Гавриилан а, Алаудинов Аптин а дов даларх. Бахьана хилира килс мозгӀаро бусалбанийн арми кийча ю Москван бахархошна арсаш хьекха, нагахь санна моллас омра дахь алар. И дешнаш бахьана долуш нахалахь йоккха гӀовгӀа эккхийтира, тӀаккха даржера вохийра мозгӀар. Ткъа православин жигархоша тӀедожийра кадыровхо даржера дӀа а ваккха, цунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх доладе оба йоьхна тентиг аларна. Иштта аьллера Алаудиновс мозгӀарх лаьцна вистхуьлуш. ГӀажарийчуьра веанчу хьешаца хилла цхьаьнакхетар доьрзуш, Кадыров Рамзан шаьш долчу хьошалгӀа кхайкхира цо. Ткъа хӀинца хууш дац, цига вахар цуьнан хир ду я дац. Оцу юкъанна Дагестанехь дийнахь-буса а юстуш ю мехкан къилбан декъехь йолу радиацин фон. Цигара ГӀажарийчу кхача 175 чаккхарма бен яц. ХӀора 6 сахьт мел долу дустарш до цигахь, цкъачунна хьал хийцадалаза лаьтта, бохура Роспотребнадзоран белхахоша. Шен хила безачу барамал хьал тӀехдаьлла дац аьлла тидам бира иштта Краснодар-махкахь а, цигахь кест-кеста толлуш ю радиацин фон. ТӀаьххьарчу хаамашца, ГӀажарийчохь дина тохарш бахьана долуш велла 200 сов стаг, шайлахь тӀеман лакхара даржхой а болуш. Ӏедалхоша дӀахьедарехь, Израилехь 24 стаг велла. Оцу юкъанна Петербургера полисхоша официалехь лехамашка елла Сулейманова Седа, нохчийн ницкъахоша лачкъийна ши шо герга хан яьлча. Селардеш йийна иза аьлла дийцира бакъонашларъярхоша 2024-чу шеран чиллан баттахь шайн хьасташна тӀетевжина. «Медиазона» журналисташна карийначу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан карти тӀехь яздина ду Седа тӀепаза яйнарг санна лоьхуш ю аьлла. Иза карийначунна тӀедуьллу Нохчийчуьра кӀоштан полицин декъаца зӀене бовлар. Цу тӀехь билгалъяьккхина Невран кӀоштарчу полисхойн декъан телефон номер. ЙоӀ лоьхучийн тептаре маца яздина хууш дац. Иштта къастаза дуьсу цунах лаьцна кхидерг. Оцу юкъанна стохка бӀаьста ницкъахоша стаг вер аьллачу артиклца бехктакхаман гӀуллакх делира, иза а талламан комитете массо а агӀор кхайкхамаш а бина, шуьйра юкъараллин кампани йолийначул тӀаьхьа хилира. Амма бакъду, хӀинца а кхин керла хаамаш бац оцу гӀуллакхах лаьцна. Жигархоша а, бакъонашларъярхоша а, седи доттагӀаша а хӀинцале 4000 куьг гулдина, таллам федералан Ӏуналлехь битар тӀедожош, ткъа цу урхалло жоп ца ло оцу хьокъехь. 2024-чу шеран чиллан баттахь СК SOS кризис тобан бакъонашларъярхоша дӀахьедира, тӀепаза яйначу Нохчийчуьра яхархочун гӀуллакхехь язйина артикл стаг вер хила еза аьлла. Республикерчу йозуш йоцчу шина хьостано дийцинера цаьрга, и йоӀ гергарчара сий лардеш йийна аьлла. Талламан комитето а, прокуратуро а бан беза талламаш ца бира цу хьокъехь. Нохчийчуьра дӀаяхнера Сулейманова Седа дин лелорца ледар хиларна а, везаш воцчу стаге маре ца яхархьама а. Болх беш Санкт-Петербургехь ехаш хиллера иза, шена везачу кхечу стаге маре яха кечам беш. 2023-чу шеран марсхьокху баттахь Нохчийчуьрчу ницкъаллин структурийн белхахоша дакъа а лоцуш лецира Сулейманова Седа. 150 эзар сом мах болу ювелир хӀуманаш лачкъорна шеко ю шайн цунах аьлла. Бертаза Соьлжа-ГӀала йигина шен дега-нене дӀаеллера йоӀ. Амма йоӀехь цара юьйцу мехала хӀуманаш ца карийнера. Иштта хууш дацара уьш хьенан хиллера а. Бакъонашларъярхошна хетарехь, и бахьанаш а далош юхабуьгу Нохчийчуьра уьдурш. Нохчийчоьнан бакъонашларъярхочо Салтаев Мансура видео яржийра Сулейманова Седица цхьаьнакхетта. Оцу ролик тӀехь йоӀ дош ца олу, ткъа Салтаевс дӀахьедира йоӀ дика Ӏаш ю аьлла. ХӀетахь дуьйна Седех лаьцна кхин керла хаам хезна бац. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. «Ротин командир Черкасов Роман» бехке хилар къастийна 18 эпизодехь кхаьънаш эцарна. Цо шен куьйга кӀел болчаьргара ахчанаш дохуш хилла, ханна хьажа хӀотта уьш цӀа бохуьйтург. Лейтенант шегарчу даржах ваьккхина, 9 шо хан тоьхнера цунна набахтехь даккха. Иза бехке вина зуламаш цо лелийна хилла 2023-чу шеран оханан баттера гӀуран батте кхаччалц Нохчийчохь, Запорожьен кӀоштахь а, Севастополехь а, яздина ду кхелан сацамехь. Ротехь эскаран гӀуллакх дечаьргара ахчанаш дохуш хиллера Черкасовс, чевнаш йина ша лазартнехь Ӏуьллучу заманчохь цхьаьна. Билггал мел ахча цунна кхаьчна эскархошкара динчу таӀзарехь гучудаьккхина дац, амма кхелйинчунна 1 миллион 800 сом пачхьалкхана охьадиллар тӀедожийна. Черкасовс дакъа лаьцна Украинера тӀамехь доьналла гайтарна аьлла медалца совгӀат дина а хилла цунна, иштта Суворовн цӀарах медалш елла. Оцу бахьанашна тӀехула таӀзар малдан деза аьлла хьесап динера кхело. Амма апелляцин муьрехь вердикт юха ца листира цара мобилизаци кхайкхийначу заманчохь цо и харцонаш лелийна хиларна. Оцу юкъанна Кадыров Ахьмадан фондо ахча делла Ленинград кӀоштахь беллачу къайлахчу сервисан белхахойн берашна, тӀеман «Патриот» лагерехь цаьрга садаӀийта. Пачхьалкхан Думан депутато Делимханов Адама кегийрхойн синмехаллашца а, гӀиллакх-оьздангаллица а кхетош кхиоран декъехь бина болх бу аьлла цунах. Делимхановс билгал ца даьккхира, хӀун юкъаметтигаш ю Нохчийчоьнца лагере хьажийначу кегийрхойн. Буьйцуш бу ФСБ-н лерринчу Ӏалашонан центран белхахойн доьзалш, ткъа иза федерал структура ю, регион яц. ФСБ-н белхахойн берашна лерина деллачу ахчанан барам Ӏорабоккхуш бац. Кадыровн фондера къайлахчу сервисийн белхахойн доьзалшна сагӀина ахча далар гӀараделира Москвара Ярославль цӀерпошт некъан вокзалехь блогер Шепехин Олег лаьцна вигина ши кӀира даьлча. Делимхановна нах хиллера и стаг лоцуш юкъахь хилларш аьлла. Дуьххьара цуьнан тидам бира Кадыровн Ӏедална критика еш волчу блогеро Абдурахманов Тумсос а, нохчийн оппозицин «Нийсо» боламан жигархоша а. ТӀаьхьо ВЧК ОГПУ телеграм-канало цӀераш, фамилеш яьккхира Шепехин дӀавигина бохучу ялх стеган. Царах шиъ гӀуллакх деш ву Оьрсийчоьнан къоман гвардин ОМОН «Ахмат-1» олучу нохчийн декъехь. Ву царлахь иштта Айдамиров Аслан. Делимхановс Кадыровн фондера къайлахчу сервисашна лерина ахча даларх лаьцна хаам зорбане баьккхинчу хенахь бохург санна, ша Нохчийчоьнан куьйгалхочо яздира Украинехь тӀом бечу эскархойн хьашташна 15 керла машенаш яларх АйдамировгӀеран доьзалан цӀарах. Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан куьйгалхочун гӀовс Айдамиров Денин а, оццу урхаллин тылан хьаькам Айдамиров Денилбекан цӀераш яьхира цо. ЦӀеххьана цара даьккхина сагӀа хьакъ долуш, патриоташ хиларан гӀуллакх ду, бохура Кадыровс. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла подкаст ерзалц ладогӀарна. Язло тхан агӀонашка, шайн телефонаш чу эца аппликаци, нагахь санна хӀинццалц чу оьзна яцахь а. Цкъа а ца хиллачу кепара оьшу тхуна тахана шу гӀортор. Цул совнах тӀаккха рогӀера подкаст а тӀехйолуьйтур яц аша. Шуьца яра Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Марша Ӏойла.